Amreng Border Committee ahin pen kedamtang apora hu jirikindeng along pinpora loke pajir damahut United Khasi People Organization atum amen ke en pondrong puthak pini Amreng Border Committee amai phu lachit terang pen chunbang lokas miligatum pherangke amai kang ni ponsi UKPO aphan dia chohang pon kedamtang pai pai ni phai ingkora ke thomani nang pilot pangam Raliang Area Committee mati thi hekpen LNPREC asong atum Karbiang longalo Doveksi Meghalaya CM Konrad Kesang Malong Dampen Kalikalang Alam Chethan Damdo Bangso Puthak Prabjin Pen Meghalaya CM Konrad Kesang Malong Damsi Jingwai Jingsai Dam Nangji Pusi Bangso Pherangkia Maya Long Ning Jepon Alam Thekala Son Henlo Hala Bangso Memorandum Long Lada Karbiang Long Angkangja Samet Amreng Contingency Angkang Along Lahai Kadu Kavi Border Issue Puthak Kaiki pusta me rat tumaphan kapamang hu kaningji pon halabangso organization late United Khasi People Organization to aphansi nilitum memorandum lo mention ponlo tok ponlo sitame non nilitum puthot memorandum pusta me chikarek thulo halabangso ka chikarek thu bangke lahenlo non ahokwe to bangke alang litum ke lahaya kam claim kle sita me Ladakh border area along kidu isia song do labangso song ke kidam tang poranta alang tum chi dibjoy asong se neli tum theglo Ate LNPREC atum ke claim kidam ke chok che jok muke nijang Karbiang long along le give and take police along dunjui ta the lasi bangso puthak RDP ponangji athe hala bangso khasia tum setame Karbiang long along vote ke jok jia jakong piponsi vote setame jok bomlo lapen ke damtang a hut nili tum kache songpon arni LNPREC asong amen ke enpon nangji adimalong UKPO asong amen ke enpon rong puthak nili tum song hin pen UKPO atum pen dia chohangpon lo pusi ning jepon Kaiki husama ki chok che ki claim abang pu lapen abang piatum ladak labang nong plut pangam Raliang Area Committee pu labang so a committee pensel hai tum claim lo sida me labang ke asap so kacipatu pensel tum hayar kam da ke claim kacipatu ben hayar kam da claim po a koi ki pi bang ke la kado ka we rak apan sa koi ki pi same labang e thom clear committee bangke ong amunita bangke bangkret ho sedu latum se Ladakh Karbiang long ahoy long gitu cuma ngakorte bate apnar korte la peninggira tumhan akechok ci alam than po la se kaiki tame nang pachi bohong se alam ahoy alam tame la puson nang ke claim ti la se neli kecuning rigang tung bate kacuning ri kang tungo mangkela kado ko we penara korte la pengira tum Ladakh Karbiang long ngalong ke do ana tum tame ilitum ring dok ring ni pena pranga son ki dora pet ja panse nang litum mancuning ri lo jirikindeng pen samsing inti Karbiang long lai